Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala amma ba'd. Para santri yang semoga dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Hari ini kita lanjutkan pelajaran kita di Madatul Hadis, Al-Hadisul Khamis Ashar. Hadis yang ke-15. An Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu ta'ala anhuma qala جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد فقال أحي والداك قال نعم قال فيهما فجاهد. Dari Abdullah bin Amr bin Al-As radhiyallahu ta'ala anhuma, beliau mengatakan, ada seorang laki-laki datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam minta izin kepada beliau untuk ikut berjihad. Maka Nabi bertanya kepada laki-laki tadi, apakah kedua orang tuamu masih hidup? Dia mengatakan, iya ya Rasulullah. Maka Nabi mengatakan, maka hendaknya kepada keduanya engkau berjihad. Siapa beliau? Ja'a rajulu ila Nabi sallallahu alaihi wasallam fasta'danahu fil jihad. Terdapat faedah hirsus sahabati radhiyallahu anhum ala murajaati Nabi sallallahu alaihi wasallam. Menunjukkan betapa semangatnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk senantiasa kembali kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam melaksanakan satu amalan. Jadi mereka senantiasa merujuk kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam sebelum melakukan satu amalan. Juga ada faedah fadilatul jihad, ada keutamaan jihad, di mana pemuda tadi meminta izin kepada Nabi untuk berjihad. Tentunya hal ini ketika dia mengetahui keutamaan jihad bagaimana disebutkan dalam hadis-hadis yang lainnya. Kemudian ucapan beliau sallallahu alaihi wasallam, ahayyun walidak, apakah hidup kedua orang tuamu? Fihi hirsun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala sya'nil walidain. Ada faedah Nabi sallallahu alaihi wasallam semangat untuk memperhatikan keadaan kedua orang tua. Kemudian ucapan beliau, fihi ma fajahid, maka kepada keduanya lah engkau hendaknya berjihad. Ada faedah anna amal al-khair yatafawat fil fadl, bahwasanya amalan kebaikan itu bertingkat-tingkat keutamaannya, berbeda-beda keutamaannya. Wa anna birrul walidain afdal min al-jihadil mustahab, dan berbakti kepada kedua orang tua lebih utama daripada jihad yang sunnah. Kemudian faedah yang berikutnya, anna muridal khair faqad yufawwit khairan, qad yufawwit khairan mimma arada idza lam yas'al ahlal ilmi. Seorang yang menginginkan kebaikan kadang terluput kebaikan baginya dari hal-hal yang dia inginkan kalau dia tidak bertanya kepada para ulama. Sebenarnya ada kebaikan yang ada di sisinya, tetapi karena dia tidak paham, maka dia kadang meninggalkannya. Dalam hal ini hendaknya seorang bertanya kepada seorang yang berilmu. Kemudian ada faedah azimu haqqil walidin. Di sini menjelaskan tentang besarnya hak kedua orang tua. Anna du'atul khair hum awlan nasi bibirril walidain. Orang yang mengajak kepada kebaikan itu adalah orang yang paling utama untuk melaksanakan berbakti kebaikan untuk kedua orang tua. Waqad kana afdal du'atil khair wa humul anbiya alaihi salatu wassalam barina biwalidihim dan seutama orang yang mengajak kepada kebaikan, yakni para nabi, mereka adalah orang yang berbuat baik kepada kedua orang tua mereka. Taratan bidu'a ilahum, kadang dengan mendoakan mereka, seperti Nuh alaihissalam
Rabbighfirli wa liwalidayya wa taratan bidu'aihim ila sabilil huda. Kadang mendoakan mereka supaya berada di jalan petunjuk, ka khabari Ibrahim alaihissalam, seperti Nabi Ibrahim alaihissalam bersama dengan bapak beliau, ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsir wa la yughni 'anka syai'a, ya abati inni qad ja'ani minal 'ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya, ya abati la ta'budi syaitan inna syaitana kana lirrahmani 'asiyya, ya abati inni akhafu an yamassaka 'adzabun minar rahmani fatakuna lisyaitani waliyya. Ya, Nabi Ibrahim berkata kepada bapaknya, wahai bapakku, kenapa engkau beribadah kepada sesuatu yang tidak mendengar dan tidak melihat dan tidak memberikan kecukupan sedikit pun untukmu? Wahai bapakku, sesungguhnya telah datang kepadaku dari ilmu yang tidak datang kepadamu. Maka ikutilah aku akan berikan petunjuk kepadamu jalan yang lurus. Wahai bapakku, janganlah engkau menyembah beribadah kepada syaitan, sesungguhnya syaitan itu bermaksiat kepada Allah yang Maha Rahman. Wahai bapakku, sesungguhnya aku khawatir engkau akan tertimpa adab dari Ar-Rahman sehingga menjadi wali bagi syaitan. Kemudian yang berikutnya, wataratan bil ikhbar an halihim ma'a walidayhim, penghabaran keadaan mereka bersama kedua orang tua mereka. Kama fi khabar Yahya, sebagaimana khabar tentang Nabi Yahya alaihissalam, wa barram biwalidayhi wa lam yakun jabbaran asiya, dan beliau adalah orang yang berbakti kepada kedua orang tuanya dan tidak menjadi seorang yang jabbar, sombong dan pelaku maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala. Juga dalam khabar tentang Isa alaihissalam bersama ibunya, wa barram biwalidati wa lam yaj'al li jabbaran syaqiyya, dan dia berbuat baik kepada ibunya, dan janganlah engkau ya Allah jadikan aku sebagai seorang yang jabbar, sebagai seorang yang sombong, angkuh, syaqiyya lagi dalam keadaan sengsara. Wa afdaluhum nabiyuna sallallahu alaihi wasallam, yang paling mulia di antara mereka adalah Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa kana baran bi'ammaihi Hamzah wal Abbas radhiyallahu anhuma wa bi'ammihi Abi Talib wa huwa fi maqami abihi. Beliau ini berbuat baik kepada kedua paman beliau Hamzah dan Abbas, dan paman beliau Abu Talib. Bahkan Abu Talib dijadikan sebagai bapak beliau, kedudukannya seperti bapak beliau. Waqad kana yad'uhu ila al-Islam wa huwa ala firashi mauti. Beliau ini mengajak pamannya Abu Talib supaya masuk Islam dalam keadaan beliau syakaratul maut. Ya ammi qul la ilaha illallah kalimatun asyhadu laka biha indallah. Wahai pamanku, katakanlah la ilaha illallah, satu kalimat yang aku akan saksikan untukmu di sisi Allah, bahwasanya engkau adalah orang yang muslim. Tetapi kita ketahui Abu Talib tidak mau masuk Islam. Wasalaka maslakal anbiya'i alaihi wassalatu wassalam fi dzalika ulama'ul Islam, wa kanu min abarran nasi biwalidayhim. Wa min dzalika qala Abi Yusuf, ra'aitu Aba Hanifah yahmilu ummahu ala himarin. Dan telah berjalan sebagaimana yang dilakukan oleh para nabi dan rasul dalam berbuat baik kepada kedua orang tua dari kalangan ulama Islam, di mana mereka adalah orang-orang yang paling baik terhadap kedua orang tuanya. Di antaranya adalah ucapan Abu Yusuf, aku melihat Abu Hanifah membawa ibunya di atas himar, dan yang lainnya. Insyaallah kita lanjutkan di pertemuan yang akan datang. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.